hidup
nan bawansai onde nang kanduang oe dalam abada hendang iyo ka oe karam dendi inyola den adinyo
di tengah hari, mencari makan di tengah hari. Ayah jo bunda tolong doakan biar selamai mai duit kami, biar selamai mai duit kami. Sikala jaya aku lagunya, sikala jaya kami koto gadang paikaripo. Pancari kayu kapat tanah nanaga pulang harila sanjung bayi ibu dan malah cakung ayat jarang babare ita anak ama minta makan juhoi. Oi nak ganduang pasang lah dia untung tak capai cito karam dan dinyonan akan dua biarlah orang buru aniai
kita babu di bayi ajuy karam dan dinyo nanagan buang Dia kira singgalang singga padu kami mandenda padu kami mandenda onne di mano kini sayang kau jalan tak curah tagade udah maleng sajo dia gia singgalang singga padu kami mandenda makananyo padu kami mandenda makananyo nanakan tuang lalayo yarisa di manyo akini anta asong ada anta pitana anta urang ada banci kaki Ande udahlah ambillah saalah bagurau anan di siku bagurau anan di siku ande dari mana kini siku hati mangko asana airami lapan nonton itu
Jangan. Febri bagaimana? Nan kalawang kaamun pagi dingin manusia dalam tulang dia merantau bagai di kampung sulik salah tegang di kampung sulik salah tegang oi nana kandung di mayo kini kalau baru orang orang lain ini gua dia nak kalau itu kan bisa dipanggil tinggal oi badendang ganti baganti oi marato abai ipo dena ya kabe kandung ajo budi ko ajo rantai kapucu hijuho ko ajo rantai kapucu hijuho oi antarlah di Lapan jangan rumput tengah sawah Jarami kamadi kisaikan Noi barisu abatan nampani Danga kanaban halade Salam kami tinggalkan Salam kami tinggalkan Untuk yang kami elok lain
Onde-onde lalape baisi, baisi sakarida dalam doa, baisi sakarida dalam doa. Hilang kabalah kadi jari, pangati urang oinan lamo, pangati urang oinan lamo. Nampo kata ada Allah di bari, mangasi kinjang ada banyak jugo, banyak jugo narakan buangai. Dape banada kanda di hati, tak dape dah baca jokito, baca jokito hari sawalai.
Thank you.